Sains dunia sentiasa ada fenomena yang menakjubkan yang membuat kita terpesona. Keajaiban dan keindahan semula jadi. Hari ini saya akan membawa anda meneroka sesuatu yang aneh. Marilah kita bersama-sama melintasi pintu sains, menemui perkara-perkara ajaib yang mengagumkan kita. Ini adalah alat pemadam api yang membolehkan anda merasai situasi yang nyata sebagai seorang pejuang Sparta yang berani. Apabila berlaku kebakaran, anda boleh menghentikan api dengan perisai di tangan. Alat pemadam api ini dipanggil ampla. Bentuk dan warnanya yang mencolok, sangat menyerupai perisai. Sebenar jadi anda juga boleh memanggilnya alat pemadam api perisai. Ia dicipta oleh seorang arkitek yang selamat dalam kebakaran. Dikatakan beliau merancang alat pemadam api ini sedemikian utamanya untuk melindungi diri semasa memadamkan api. Bentuk aneh ini bersama warna-warna yang mencolok, apabila tidak digunakan, anda boleh menggantungkannya sebagai hiasan di dinding. Ia akan menjadi pemandangan menarik dalam bilik. Apabila berlaku kebakaran, hanya perlu menarik beg pemadam api di sebelah alat pemadam api, pusingkan alat pemadam api dan kemudian masukkan tangan melalui cincin kuning pegang-pegangan, ambil alat pemadam api dan tutup pengaman di pegangan. Kemudian tekan papan. Serbuk kering yang banyak akan terpancar seketika dan memadamkan api. Perlu diingat, mulut pemadam api tidak terpasang pada perisai. Apabila perlu, anda boleh menarik cincin kecil berwarna kuning untuk melepaskan mulut pemadam api. Satu tangan mengangkat perisai, satu tangan mengawal arah semburan serbuk kering. Anda boleh memilih kedua-dua posisi pemadaman api ini mengikut keadaan kebakaran. Alat pemadam api ini mempunyai simpanan serbuk kering yang banyak. Simpanan alat pemadam api mengikut model yang berbeza. Model terkecil mempunyai simpanan serbuk kering seberat 6 kg. Apabila menggunakan alat pemadam api ini, anda akan merasa seperti pejuang zaman dahulu. Seakan-akan memegang senjata serangan dan pertahanan. Setelah memadamkan api, anda akan berasa bangga seperti seorang pejuang yang berjaya pulang. Pada kesimpulannya, ini adalah alat pemadam api yang sangat menakjubkan, mengundang keingintahuan dan pengaguman dari orang-orang. Orang Barat sangat menghormati penggunaan kulit kambing sebagai media untuk mencatat kebijaksanaan, sama seperti kecintaan orang Tionghoa terhadap 4 kitab 5 klasik. Bagaimana asal-usul kulit kambing ini? Pada abad pertengahan, berapa banyak kambing yang dibutuhkan untuk membuat satu kitab suci? Sejarah kulit kambing ini dapat ditelusuri kembali ke sekitar 2500 tahun sebelum Masehi. Namun, pada saat itu, kulit kambing hanya merupakan produk kulit dan tidak seperti kulit kambing yang kita lihat sekarang yang berwarna putih. Proses pembuatan kulit kambing adalah proses yang lambat dan rumit. Biasanya, setelah peternak mengambil kulit kambing di tempat pemotongan, kulit tersebut direndam dalam air murni selama sekitar 24 jam, kemudian dibersihkan dan bulu-bulunya dihilangkan. Biasanya, jika tidak ada kebutuhan mendesak, pengrajin akan membiarkan kulit kambing membusuk secara alami dan menunggu rambutnya lepas dengan sendirinya sebelum melanjutkan proses selanjutnya. Namun, jika ada permintaan yang tinggi, mereka harus melakukan proses pelepasan bulu secara manual. Pada saat ini, air murni digantikan dengan campuran kapur dan air, dan kulit kambing direndam dalam larutan ini selama 3 hingga 10 hari. Proses ini disertai dengan bau yang tidak enak. Pengrajin harus mengaduk larutan ini secara manual hingga tercampur dengan baik. Setelah rambut terkorosi oleh larutan tersebut, pengrajin akan mengangkat kulit kambing dan meletakkannya di bingkai khusus, lalu menggunakan pisau sabit untuk mengikis kulit hingga muncul lapisan merah muda. Setelah kulit kambing dirapi, kulitnya dicuci dengan air bersih. Langkah pertama hampir selesai. Selanjutnya adalah saat yang menunjukkan keahlian sejati. Setelah proses pelepasan bulu, kulit kambing harus digantung di bingkai kayu khusus untuk dikeringkan secara alami. Pada saat ini,
Setiap goresan atau sayatan yang tersisa dari proses pemotongan atau pelepasan bulu akan ditarik menjadi bentuk bulat atau oval agar pengrajin dapat menemukannya dan memperbaikinya. Selain itu, pengrajin harus sesekali memukul permukaan kulit yang tegang dengan palu kecil untuk memperpanjang tekanan pada kulit kambing dan menjaga kulitnya tetap terhidrasi dengan air. Setelah kulit benar-benar kering dan menjadi keras seperti batu, pengrajin akan mengikis permukaannya sekali lagi menggunakan pisau sabit untuk menghilangkan serpihan kulit dan fragmen yang dihasilkan dari langkah sebelumnya. Begini, kertas kambing yang jernih dan bening seperti ini boleh dijual. Selembar kertas kambing yang berkualiti tinggi mempunyai tekstur yang lembut, halus, dan mudah dilipat. Jika disimpan dengan betul, ia boleh bertahan beribu-ribu tahun. Tetapi, ia mempunyai satu masalah yang sangat serius, iaitu harganya yang mahal. Pada zaman pertengahan, nilai sebuku Injil yang dibuat dengan kertas domba setara dengan sebuah ladang anggur. Jadi, berapa banyak kambing yang perlu dikorbankan untuk membuat sebuku Injil? Walaupun sehelai kertas kambing kelihatan cukup besar, bahagian yang boleh digunakan sebagai alat penulisan selepas diproses hanya kira-kira 100 cm x 80 cm. Sebagai contoh, kita ambil permohonan Xavier pada zaman pertengahan. Injil ini menggunakan terjemahan umum dalam bahasa Latin, dengan jumlah 750 muka surat yang terdiri daripada 375 helai muka surat berlipat. Jika kita anggap satu kambing boleh menyediakan bahan yang mencukupi untuk membuat satu helai muka surat berlipat, maka Injil Xavier setidaknya memerlukan pengorbanan 375 ekor kambing. Nampak jelas bahawa membuat sebuah karya yang bernilai seperti ini memerlukan kos yang tinggi. Pandangan manusia sangat terhad hanya dapat melihat objek yang lebih besar daripada 0.1 mm. Jadi apa yang akan kita dapati jika kita memperbesar objek-objek ini sebanyak 10,000 kali? Mari kita lihat seperti apa jerawat di bawah mikroskop. Banyak orang mengalami jerawat di wajah mereka. Terutama saat memencet jerawat, ada sensasi yang sangat istimewa. Namun, sebenarnya ini adalah jerawat atau biji lemak yang terbentuk dari lemak dalam tubuh. Namun, anda mungkin tidak pernah membayangkan betapa indahnya jerawat ini saat diperbesar, seperti peta yang diolah dengan indah menyusuri gunung, danau, gunung yang tinggi. Setelah diberi efek pencahayaan khusus, peta ini menjadi lebih misterius. Tampak seperti peta bintang yang mengandungi banyak nebula di alam semesta. Mungkin sistem suria kita tersembunyi di satu sudut. Siapa yang sangka jerawat yang membuat orang merasa jijik juga mempunyai sisi yang begitu indah. Pernahkah kamu melihat pantai berkelipan yang sebenarnya? Di sini, kamu hanya perlu berdiri di tepi pantai dan merendamkan kakimu dalam air. Di sekelilingmu, akan ada berjuta sinar biru yang mengelilingi. Setiap kali ombak datang, busa air juga akan berkelipan dengan cahaya biru. Pemandangan yang spektakuler ini seperti permata pecah yang tersebar di lautan atau seperti bintang jatuh ke bumi. Pantai yang begitu romantis ini membuat seseorang penasaran tentang bagaimana sebenarnya fenomena ini terjadi. Pada kenyataannya, ini tidak berhubungan dengan air laut sama sekali. Yang berkelipan sebenarnya adalah mikroorganisme fitoplankton bernama Dinoflagellata. Mereka memiliki pigmen fosforesin yang disebut luciferin dalam tubuh mereka, sehingga mereka juga dikenal sebagai fitoplankton bercahaya. Ketika mereka terstimulasi oleh rangsangan fizikal dari luar, mereka dengan cepat menghasilkan magnesium luciferin, yang akhirnya mengubah tenaga kimia menjadi tenaga cahaya, mencipta pemandangan indah ini. Penting untuk diperhatikan bahawa jika jumlah fitoplankton ini terlalu banyak, pelbagai pemandangan menarik dapat terjadi. Misalnya, jejak pergerakan ikan yang berenang di dalam air akan direkam dengan cahaya yang singkat.
Yang lebih menakjubkan, jika fitoplankton ini tertelan oleh ubur-ubur, maka kamu juga dapat menemui makhluk langka di pantai, iaitu ubur-ubur bercahaya. Walaupun sangat menakjubkan, pantai ini sebenarnya bukanlah pertanda yang baik. Ini mengindikasikan bahawa air laut telah mengalami eutrofikasi, yang kemungkinan besar akan menyebabkan ledakan alga dan menyebabkan kematian massal organisme laut. Jadi, romantis kadang-kadang bukanlah perkara yang baik. Tahukah kamu bagaimana pemandangan permainan gasing di ruang angkasa? Oleh kerana berada dalam keadaan kehilangan graviti, bahan-bahan biasa seperti air akan mengapung di udara. Apabila angkasawan meletakkan gasing di tangan mereka, mereka segera memutarnya dengan jari. Gasing terus berputar tanpa henti dan semakin laju berputar. Walaupun hanya sedikit sentuhan jari di pusatnya, hanya bergerak maju mundur. Dengan mengubah posisi, kita juga dapat melihat gasing berputar di latar belakang bumi, sungguh mempesonakan. Selain itu, jika tubuh berada dalam keadaan membungkuk dan terus berputar, di bawah pengaruh hambatan yang lemah, gasing juga akan terus berputar tanpa henti. Go into a ball and start spinning, and then if you want to just keep you go round and okay, if you want to stop me. Yep. Tahukah kamu seperti apa rotasi sekrop di ruang angkasa? Seorang angkasawan memutarkan dengan kedua tangannya sebuah sekrop yang sebelumnya terpasang di kabin pesawat. Yang mengejutkan adalah sekrop tersebut tidak berputar dalam satu arah terus-menerus, melainkan berputar secara teratur dengan pola yang berulang, mengubah arah. Tentu saja, itu masih lebih mengejutkan. Jika kita membuka sebuah botol yang berisi madu dan menarik penutupnya keluar, sehingga madu membentuk benang, saat kita menggoyangkan botol itu, penutupnya akan berputar. Bahkan kita bisa melihat madu perlahan menjadi seperti seutas tali yang terjalin. Jadi, menurutmu, apakah benda-benda yang terus berputar ini akan berhenti jika tidak disentuh?